Цхьаьнакхетарш ду я дика мел дерш ду хӀокху хӀусаме. ХӀокхуьнца чӀогӀа хӀун ду хаац, Сайд-Мухьаммад? Сайд-Мухьаммад, хӀун ду хаац, къаьсттина кухня олуш, оьрсийн нохчаша хӀун олу хаац, кхарч. ХӀара кхачохь буьлуш болу кхарчачо ю я, чӀогӀа дукха езаш ву со, самукъане хеташ ву со, бакъдолуш. Хьажал хьо. Ой, машааллахӀ, машааллахӀ. Дерриш шу марша догӀийла. ТӀаккха маьӀ-маьӀнера тайп-тайпана хьадаьхкина нах ду вай, дуй хьуна, Гуьмсехь. ТӀаккха Халид волче. ТӀаккха вай арадаьхкина Ӏалашо вайна евзаш ю, хӀокхуьнан цӀен тӀе, хӀокхуьнан кӀант доьзалхочо ялийна нус ю, нускал ду. ТӀаккха гергарло ду, керга зӀе юкъана тасаелла. Вай дегнаш хӀун боху тӀаккха? Вай дегнаш боху, цу кхоьллинчу вай АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла кхин. Дала гӀоза могуш-маьрша бехийла уьш. Дуккха а хан чохь. ТӀаккха иштта хӀинца вистхуьлург цхьа дош эр дарий, Сайд-Мухьаммад? Амин. Амин. Даьккхина бисмилла. Халид, хьо а вахал, тхоьца цхьаьна вахал ю вай. Хьан кӀант хаа велли, кӀант хьавайтал, и вай къонах хьавайтал.